Leitung bup a om Zomi khempeuh i dam kim hiam o? Tuni in ah hih bangin ah ZPCC Fundraising Committee te tanute i deihsakna le hong hanciamna uh tawh tuni in ah leitung bup mun tengah a om, tu laitak bangin ah hih Asia Kawlgam bangah hi leh zingsang lam hi in, mun pawlkhatte ah sun hi kha in cin, US gam lam bang, Western lam bang hi leh zan hong suak ding ahih manin ah tuate khempeuh a mikim online panin ah hong en a kuamah peuh hong cibai ing ei cih masa in ah tua thu hong pulak nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah ka gen nop thu in ah independence suahtakna ngah nading i hanciamna le tu laitak tua i gam i buaina, gam kilamkik nadingin ah i hanciamnate tomkim cingin ah pawlkhat kong gen nuam a, i theihsa zong hi in cin, ahi zongin ah khatvei a ki remind kik, ahih kei leh kiphawksak kik danin ah i ciapteh dingin ah deih ka hih manin ah tuate tomkim cingin ah kong gen sawm hi. Tua hi in independent i ngah nadingin ah Kawlgam ah minam kim in ah kihanciamin Mangkangte ukna kum 100 val sung panin suahtakna ngah nadingin ah nakpitakin kihanciamin tua i hanciamna sungah a mimal in ah ci leng tul kisi lo ding hi. Luang le ban tawh kisai in ah hanciamna Japan-te zong lut, Mangkangte tung panin ah independent kingah hi in, tua sungah ka gen nop thu in ah tua i ngah theih nadingin deihtaka bangbanga i hanciam hangin i ngah theih nadingin 1941 August 14 ni a galpi nihna hong pian tak ciangin ah Mangkangte i ci mai leng US kumpi Roosevelt le England te i Prime Minister ahi Churchill te thukimna dungzui chet giat sungah, diakin ah tua sung panin ah chet thumna hangin ah England te i ukna sungah a om minamte in ah suahtakna deih a, ahih leh tua zahtaksak ding cihna dungzui in Kawlgam in ah independent i ngah theih nadingin ah a kiphukhia zo hi in ah, tua sungah Kawlgam pen Mangkangte hun sungin ah mun nga in ah hong uk in ah, nam nga in hong uk in, Kawlteng khempeuh Phasa Pala Suya cih Aung San tawh tua Rakhaite hi ta leh, Munte hi ta leh a kihel Phasa Pala Suya, tua sung panin ah Aung San hong pusuak khia in, tua panin Federated Shan State sung pan Sawbwa teng, tua tak cianga Chin Hill Regulation Act sung panin ah Zomite hi ta leng Falamte, Khalkhate maw, tua teng bang kihel kha thei in ah, tua tak ciangin Buffer State ci in ah amau le amau independent nawlnawl ah ahi Karenni-te cih bangin ah mun nga, ukpi nga sung teng khempeuh thukimna tawh independent a ngah thei hi. Tua thukimna ngah theih nadingin ah Aung San in, Aung San Eklisa Cho ci in ah amah a va kimuh tak ciangin ah hih Kawlgam bup khempeuh independent ngah nadingin ah tavuan ka la hi ci in ah aman hi in ah, hi, tua bangin ah hi thei lo hi ci in ah mualtung mite in ah sikkhau na na sat uh ahih manin England kumpi in hih sikkhau sisat na mu hiam, nang bek tawh hih piang thei lo hi a cih tak ciangin Aung San in tua teng khempeuh ka va si zong ding hi ci in ah mualtung mi teng khempeuh Shan gam Pinlong ah Shan-te i, Sawbwate i makaihna tawh hong sapna dungzui in ah ei Zomi panin ah zong kihel in Khalkha Falam te zong na na kihel thei in ah, tua kikupna ah Aung San hong pai ngiat in ah a tawptawp ah February 12 ni in ah thukimna suaikaih zawhna letmat kithuh in ah i gam pen tua dan tua dan lam ding cih hoihtakin ah amau i lametna a om tek dungzui in ah thukimna hong nei thei uh hi. Tua dungzui in ah i Kawlgam hong kikumto in ah tom gen le hang i theih kha vive hi in independent hong kingah. Ahi hangin ka gen nop thu in ah i Kawlgam a kilam lai pek in ah hazatna, huaihamna, angsung cihteng tawh i gam pen a kilam hangin tuni ciang dong a buaipih. Tua hinah Kawlte pau le a sakau mah a naungte cia ci hin hong piankhiat limlim pahphot a pen sisan naisan, kithahna, kihazatna, tun Azani ni i cihcih July 19 ni pen tua kihazatna, huaihamna, angsung theihna hangin ah i gam tua ban hong kisuzan mangin independent i ngah phet mah in ah tawlan hi hong kipan hi. Tua in ah tom gen to le hang tua constitution dan in ah ci ni ci le thum vei a kinei ta suakin 1947 constitution tawh, 1974 constitution, tua ciang 2008 constitution, constitution pi pen thum bang a kilaih ta hi in ah tua a masa pen pen nangawn ah independent i lak cil lian a i kithukimna nangawn ah tapati democracy san i tong paipih mawk uh ahih manin ah tua lungkim lohna hangin mualtung mite hi ta leh Kawlte mahmah sung pana tawlan hi hong kipan. Tua tak cianga Karen te hong kipan. Cih dan in ah mualtung mite a ban a ban in ah thautawi in ah hong kipan ngeingai hi. Ahi zongin ah tuni ciang en kik le hang kum 70 val sungah independent tua a kipan ten ngah nai lo hi. Tua pen i ciapteh ding thu hoih khat hi maw. Hi-in ah thautawi tawh suahtakna kingah zo lo hi cih Kawlgam dinmun tu ciang kum 70 i phiattanna sungah i muh theih hi-in ah tua sungah a diakdiak in ah tuihual dan in ah ci ni ci le hang, revolution dan in ah ci ni ci le hang, 88 om in cin, 2007 om in cin, 2021 tua nui u tawlai hi mah. Cih dan in ah a hualpi om in, a hiang Kawlgam ci mai leng i gam i lamkik nading ah i hanciamna sungah gen ni ci le hang, tua 1947 constitution pen dik kisa lo ahih manin ah puah kik ding, Buddha bata pen naingan bata phit piathan ding cih khawng gin tak ciangin ah mualtung mi teng khempeuh 1961 Tawngci ngila khan kinei in ah tua lai-ah mualtung mi teng khempeuh a kihel suak hi a, 300 val bang kikah thei in ah tua lai zong Zomite sung panin ah ci le hang Pu Mang Tung Nungte hi ta leh Pu Cin Sian Thangte hi ta leh zong na na kihel thei in, tua bangin ah Zomite in hun sim hun sim ah Kawlgam kilam nading, independent ngah nading, lamkik nadingte a kihel tawntung Zomite i hihna zong tuni-in ah khatvei a thakin ah a kiphawksak kik nuam hi hang. Tua hi-in ah den ah ka genna sung panin ah 1961 kum deihtakin ah nasiatakin ah kikhel nadingin ah constitution dong kipuahpha ding ci-in ah gelna ki-om a, om in lo. 1972 kum leuleu tak ciangin ah Aung San Suu Kyi pan hong hih tak ciangah constitution gelh kik ding a cih ciangin ah tua lai munah ei mi sung panin ah mipil misiam tampi tak mah kiman leuleu in 72 kumin tua sungah zong kei ci mai leng Pu Cin Sian Thangte a kipan pawlkhat kihel in 1988 a zero pungah zong ei mite tampi mah kihel in ah ci mai leng Zogam i cihcih tua Chin State sung panin ah zong sangnaupang, GTI sangnaupang pa i sihna hangin ah 1988 nasiatakin ah hong hi thei hi. Tua khit ciang 2007 Sui Wa Yaung ci-in ah Saffron Revolution ci-in ah tua lai zong ci mai leng a diakin ah Chin State sung pan bangin ah kei le Pu Kap Khan Khual bang a na kihel. Hi-in ah tun 2021 tak ciangin ah thautawi in ah a diang masa penpen pen Zomite mah hi a, Kalaymyo Tahan veng pan a kipan mah hi a. Tua hi in ah ka cihnopna ah Zomite pen Kawlgam suahtakna ngah nading hanciamna ah hi ta leh, Kawlgam kilamkik nading hanciamnate ah a kihel tawntung Zomite i hih lam i phawk ciat ding. Tua pen deihna in ah tua hong pulak hing. Tua hi in ah kei kihel diak ci mai le hang 2007 kum ma in ah kei pen naingan yi sungah ka lut lian pen 1998 hi in ah CRPP a kiphuat cil. Ka pa pen CRPP a phuat uh September kha ni 9 ni a kikupna uh na nawi teng khempeuh a man khit. Ni 9 ni in ah kimatsak tak ciang ah Zangkong ah kidel sukin tua dungzui in ah Siante hi ta leh mualtung mi tuamtuam le NLD makaite tawh kimukhawm kawikawi in ah taisuk taito in amau zong sawltang zang a hong zang in ah tua dungzui in ah kei zong naingan yi sungah hong lutin ka thuk lut diak bel 2003 kum hong suak ven cin, Chechongpit ah ka lut maw. Tua in ah tua zong EYNG ci in ah ko 1998 kum a kipan in ah laisim ding khawng kipia in ah, ci mai leng knowledge sharing maw, ci in ah holimna kinei kawikawi in tua lai in ah tua bang in ah suak taktak in ah conference dan ahih kei leh meeting pi dan cih dan om thei lo ahih manin mi inn khat peuh a pai. Tua ciang laibu hoih khat kipia, hih na na sim o ci. Tua dan a letkan a kihi in, kihi toto in UGV ven a kisem hi in, 2003 tak ciangin ah Sia Min Tan i tapa mopawi March kha 22 ni hi ngel in ka ciapteh khel kei leh. Shan Myo Set Tit makaipipa Sia Min Tan in ah ama i tapa mopawi Paulapa tua tengah Pinlong lai-a Sian Sawbual le Mathu mi nih kum 80 val, kum 87 khat le 82 khat na na dam lai in, tuate in ah ko Sian naupangte tawh hi ta leh, Rakhine naupangte tawh hi ta leh, Kaya naupangte hi ta leh, Zomi sung panin ah tua in ah Pu Kam Sian Mung le kei bang na na kihel thei in ah, ko pen tua lai hunin ZNC khangno hi in ah, UNA khangno min tawh maw, tua lai munah a na kihel hi in, UNA khangno honpi khat hong kaikhawm in ah, tua lai munah nitak in ah thugen khopna nei in, tua Sian Sawbuate mi nih a dam laite in ah, ci mai leng, hong let luai ve, pakhom piau maw. Tua lai munah bang gen hiam cih leh Sian Sawbua pan, ut in ut ta kei le uh cin, tu-in ah mualtung mi khangno note in ah Pinlong ah i maban i tut nai loh khempeuh note liangko tungah kong suan uh hi. Ci ngeu in, thupha piakna le thungetsakna dan mate hong neihna dungzui in ah kei bang pil, a pil pen zong hi lo, a thei pen zong hi lo, bangmah thei lo, veina tawh kipan khia in ah, kei i ngaihsutna sin toto ding, sin kawmkawm le sem khia toto ding ci hi in, theihman, pilnan, siamman ci zong hi lo in ah, ka hun ka piak zawh tantan in ah, hun pia in ah, a mapang toto ding in ah, tua lai mun panin ah 2003 kum panin ah a na ki-ap ka hi a. Tua dungzui mah in ah ko hih bang tawh mualtung mi UNA min tawh ci bang hi thei kei in, Zoom min khat, network min khat hih ding hi hang ci in ah ka na phuan uh a, tua ni nitak mah in ah EYNG, Ethnic Group Network Group ci in ah, Ethnic Youth Network Group maw ci in ah ka na phuan uh a, tua lai-ah a kihel mualtung mi teng khempeuh teng panin ah minam ci mai le hang, pine khat panin ah mihing khat, mi khat ta leader kilakhia in, tua leader te in ah amau i ci mai le hang downline system in pai in ah, ei contact tek tawh hih ding, na sem ding, gam le minam a ding, i gam kilamkik nading in ah ei teng in ah mapang khawm ding hi hang ci in ah, Tua kipan in ah kisemkhia in ah 2003 kum in ah Pu Kam Sian Mung mah in ah Thai gam a contact ding, contact person teng aman hong mukhia thei in ah, tua tawh ko pu tu va zin in, ka zinna dungzui in ah bangbang hi zong na ci in ah 2003 kum, kum bei lam tak ciangin ah Thai gam ah tentan tuamtuam kah dingin ah ka na pai thei uh a, tua lai-ah Pu Kam Sian Mung, tua mai leng James kici in ah Nobau hi in ah ka Chinte hi in, ahi hang a amah pen ka sanggamnu a u pen Nu Cing Sawm Lian i pasal naupa hi in ah, Khristian zong Khristian hi in, tua ciang Thai pau pen la siam, a lai dong a aman a thei khinsa khat na na hi in, tua pa zong tonpih thei in ah, tua khit tak ciang in ah Lian Thawn Ngam te pawl, tua tak ciang Pu Thang Khan Gin, Thang Gin Lian mah, amah bel Phunphi sang pan a sang a kah pawl hi in, Sagaing Phunphi sang pan a a man pawl hi in. Tuate zong hong kihelkhia thei in ah, a masa in ah ko teng in ah na na phukhia in, tua lai mun pan in ah, India lam pan in ah, den a Pu Min Thang i gen mah bangin ah Pu Daniel te khawng hi ta leh, Pu Suan Mang te tun US a om maw, Pu Daniel bel nusia khin in ah, tua khit tak ciang GS Mang i cih zong hong nusia khin in, Kalaymyo a teng hi in, tuate teng in pen tua lai hun in ZSYO ci in ah India gam ah na na phuan khin. Ahih manin ah ko zong bangbang hi zong ah ZCDLA ci leng la, ZNCLA ci leng la, lem kei in, India lamah tua om khin ahih manin ah, tua India te i Eastern in ah om leng, ZSYO mah in ah om in ah Eastern ci leng cih ngaihsutna ko teng ka ken kikup tak ciang ah nei thei in ah, bangbang hi zong in ah ci, India lam a te tawh ka kikup tak ciang ah a tawpna India lam a ten Eastern in na na om un ci in ah phalna, i minam a ding, gam a ding ngimna mah tawh tua lai in ah hong phal in, tua lai dung tua mun ah ei mi, mi 200 val bang pen politics tu in ah US gam khawng ah hong omsan tampi tak om un cin, tu ni a zong hih lai mun ah a kah kha zong pawlkhat om thei kha in cin. England ah zong om, tua sung mahmah panin ah zong tua tak a tintan kah a sia siamahte, Mangkangte khawng zong om in ah, tuate mahmah tawh zong hong kiteng pha bang ei mi sungah mi thum om hi maw? Cih dan hi in, tua bangin ah Pasian in ah maipha hong piakna, gam le minam a ding sepna bawlna hi hi ci a tuni dong in ah i maban, i kalsuan sawm, Zogam ah Zomite in ah thuneihna nei ding, a bukim thuneihna nei ding cih i ngaihsutna tuni ciangin ah a tangtung nai lo hangin ah kikhawl het lo in ah kisemsem lai in ah, tua sepna sungah kei bang EYNG ci-in ah Kawlgam 2007 Saffron Revolution ah na na kihel kha in, tua lai ah zong Tabei Committee Kawlgam bup a ding mi 10 kitelkhia in ah, tua lai mun ah ka min sel ci mai leng Caw Su mah, Kawlgam naingan zi ah Caw Su tawh mi tampi takin hong thei in, tua Sui Wa Yang a piankhiat nading ngiat a Thai gam pan ah a phukhia te lakah Zomite kihel hi hang cih tua no zong hong angtangpih nuteh ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah kong pulak a, tua CU committee sungah kei kihel ka hih manin 2007 kum Sui Wa Yang tua committee kiphuat khit a kipan hong kizongin kha thum sung bang tai in ah, kha 10, kha 18 ni in ah, ka lawmte a kimansa khat in niangtui sai ah hong cheng in ah, a thau lai ten na na golhguk ven cin hong man zo lo a, a kibubu khin hin. Tua pen lawmpa nong hi in ah, hiang ka lu vet ka mu pen a man tua lai mun ah kam khat zong zang lo, khamawk in tua teng tawh, tua golhguk khau khih na na thuak in, ko tua UNG sung panin ah mi 13 kiman kha in ah, tuate i thusuah teng khempeuh kei bang ni 20 sung vilvel MI te hi ta leh, Trin ta phuai maw, te i thusitna nasia takin a thuakin a tawpah tom gen to le hang kum 33 hong ke dingin ah, a mengchia in ah Insein thong sung ka tun hong kipuak khit zawh kum 1 cing lo deuh kha 8 khawng in ah ka thongkiatpih taikhan sunga a omte a lungsim cidam lohna a ngom, ci mai leng physical hi ta leh, tua lungsim cidam lohnate hong om in ah mi pawlkhat hong zawngkhal mahmah in tua tak ciang ah bangbang hi zong hih pen i gam a ding a lah hamphatna piang kei in, ei a thong hih sunga taikhan sunga omte a ding zong hamphatna hi lo ahih ciang hih pen pulak loh phamawh hi ci-in ah tua pulak dingin ah ko taih ci mai le hang teacher taih tinhnit om in cin Insein thong veve sung pan taikhan a hong kikoihte pen teacher taih sungah hong kikoih zaw in ah tua tinhnit sunga a om tit sung mi bek a pen mi 30 bang ki-om in ah tua nit sungah zong tua kim teng mah ki-om hi. A tua sung panin ah 88 sang naupangte pen taih nit sungah om uh in tuate sung panin ah mi nih taih tit sung panin ah kei cih ban ah kihel paikhia in ah, thawngpai thawngmute tawh kimu khawm in ah ko i hamsatna hong gen kei le ung, no zong Pasian hi sam lo na uh ciang hong thei lo ding na hi uh ciangin ah ko hamsatna pen tua bang in ah, lungsim cidam lohna, pumpi cidam lohna tuamtuam om in ah zato ah kipuak kei in operation nangawn om in i hihna hangin ah tua bang kolbuh khaukhia hih banga taikhan sungah nong koih uh, ni khat nai khat bek lamsiau dinga nong koih uh tawh pen hi thei lo ahih manin ah tua pen thong ke khempeuh tawh kibang in ah suak taktak in ah zingsang nai 6 panin ah nitak nai 6 kikal sung suak taktak in lamsiau theih nading cih ngen in ah pawlkhat in taih nitate bangin bel amau an ne lo sandah pia uh in kei lama taih titate an bel an ne lo hi lo in ah tua thu nong gen masiau lam ka siau kei ding uh, lamsiau nai khat sung dong ka pusuak nawn kei ding uh hi ci-in ah ko teng in ah tua dinmun tawh ka nak kan uh tak ciangin ah ka kan zawh ni nih khit ciangin ah nitak nai 9 pawl in ah hong samkhia pah in taih tit panin ah kei, taih nit panin ah Ku She ka cih khat uh leh, Kumaki hiam aw khat hi in amau nih ko teng pen thawmaji ah hong puak lian hong samkhia in ah ka lawm ka gualte un ah hih teng peuhmah sikhuai a puak ding hi, nakpi takin zong sat gawp ding uh hi, va gawp ding uh hi ci lunghimawh uh in tua sung panin a zing cianga ko pai tu zan bang ahih leh a zingsang tak cianga yongthoh om veve lai ciang tua yongthoh tak cianga lawmten tua na gen media kawkek ziahziah tua hun lai in ah a tua tak cianga a thawngpaite zong lunghimawh in thawngmu hi ta leh ngiungchohte pawl hi ta leh a tua tenga ngiungchohte tawh hong kimusak in ah tua nong ngetna uh pen hoih hi in ah ahi zongin ah ko pen thaulaite in a meng hong piak uh ahih manin ko bek tawh hi thei lo in ah tungsiah ka na ciaungciau kul ding hi ci ngiungchoh pakura in tua lai in ah hong gen in hong genna dungzui in ah kei zong tom gen to le hang a meng hong kichiah khit tak cianga Myaungmya thongah hong puak in tua kei i paikhiat khit lian le tua ka nget teng uh khunpiu chet ngah uh in kei nunga teng in ah nuam taka amau teng in Ci mai leng tua a khun hi maw, tua innseng thong a om teng khempeuh in ah tua suahtakna na na ngah to. Tua zong nakpi takin ah ci mai leng thong sung nangawn ah Zomite in ah tua bang na kisem hi cih kong pulak nopna hi zaw in ah, tua khit ciang Myaungmya thong ah ka pai leuleu tak ciang a escort tawh paipih lian uh. A Myaungmya thong bup pen ci mai leng thong khempeuh ah bohthuat ci-in nasem a paikhia uh e. A tua teng khempeuh na khaktan, kuamah bohthuat thei lo. Thong sunga teng khempeuh pen tansisak in ah, a kei tun masiah tua dan na hi in, tua takah ci mai le hang, Pu Hau Khai bang om leh, Hau Mun Khai bang om leh bel aman Myaungmya thong ah amah na na om khin bilbel in. Tua le amau pen innseng thong pan a piatna zong a gilo mahmah ci dan a, a humpi sang dan khat a na na kigen khol uh ahih ciang a, a thong vai cih ciang. Tua dan in ka na tun lian tak ciang a thong paite khawng lau lua uh e. Tua in ka thong muh pau bang uh ken thei lo in, aman a ziatbuat tong pai mawk ahih ciang a, hong hih gaga, nang bang na hiam, nang kua na hiam, bang hia thu na hiam cih teng ka na dot gawp khak tak ciang a, amah bang ka tansi uh ciang a, aman hong gen kik e. In ah, a masa ka om dan mah uh a, Myaungmya thong a ka om, ka tun tak ciang a tua dan a hong koih sawm in, tua tak ciang ken innseng thong a zong tua dan in a hanciam in ah ka na hi, tun zong tua a gah hi ta hi, Kawlgam bup a ding ken ka nget hi. Tua ahih manin ah hih pen hong pia ding na hi uh hiam, pia lo ding na hi uh hiam, nong piak kei ding uh leh ken media thongsa kimuh tak ciang a pulak khia ding hi. Ci-in ah tua ka na vau tak ciangin ah tua lai mun ah tua zong khunpiuchet na na ngah kik in, tua khit ciang an nek tui dawn pen inn a te gamla mahmah, kei a pen Kalaymyo matpungten ahih man a Myaungmya thong ah hong puak hi. Ka lawm Rakhaite khawng bang hi leh Sittwe, Sittwe ciang a Putao khua na puak uh e. Ci dan a hi in ah ka gen nopna ah Kawlgam nainganzi sungah i lut a kipan in ah i theih ding ah ci mai le hang, Kawlgam nainganzi sungah i lut leh zawng ding, genthei mahmah ding, innkuan sung nuntak zia, Kawlbuh khaukhih zong kithuak thei, a tawpna kamsia leng i luang nangawn. Tua pen thau tawi hi nai lo, hiam tawi a revolution ahi hi lo, politics, underground movement zong hi bek lo. In ah ci mai le hang, gam thu i sepnate ah tua ban haksatna, gam thu semte innkuan bangkua sungah tampi tak kituak in ah, ka lawmte khat bangin bang ci hiam cih leh, lawm ci hangin a pate lawm hi zaw in, a hiang a amah bel tawlai sunga sauveipi tak a na om hi in ah, U Caw Su aw, nainganzi sungah na lut sawm leh thawng tong thawng ci se ve man, thawng tong thawng caw lua nai a me U Caw Su ye. ပထမထောင်ကတော့ အိမ်ထောင်ရေး မိသားစုအရေး maw. Tua pen bangzah taka hamsatna om ta leh tua pen kantan zawh ding hanciam kul. Nambat nihna, Kawlbuh khaukhih thuak thei, hun sim kigen thei lo, bang hun ang kiman ding cih kithei lo. In ah khelang khat pen thong sungah om dan in kituat in ah nainganzi pen i sep kul hi. Tua in ah a thumna pen politics, thawngchauh, naingai thawngchauh maw. Naingai thawngchauh sungah i lut khak loh nading in ah lai tampi tak sim ding, a tuaitung tampi tak la ding, teci saga, tenge cia cih dan in ah, khanghamte tungah hu dong in ah, thu kan in ah, amau i bua a tuaicong, amau i phiatna muh cihte pen dong in ah, hi to lecin damdam in ah kilamto ding a, mihing i ciang in ah i sih dong a kisin toto hi. Pilna siamna a siamsa mihing pen kisuak lo hi. Ganhingte zawh ngeute khawng hi leh amau i miuzu laih, sahangte khawng hi leh amau i miuzu laih a tua teng khempeuh complete a a nei pah thei. Suakin mihing pen tua hi lo hi, a kisin toto hi. cih hong gen pen kei bang hi ka sak mahmah. Hi in ah pil ta kei leng, siam ta kei le hang, i gam itna, i minam itna tawh, ci mai le hang, upna mah, lametnate mah tawh le itna tawh i sepkhop ciat ding ci in ah tuni in ah zong hih lai mun ah ZPCC Fundraising Committee te i makaihna deihsakna thugen ding in ah hun pha nong piakna tungtawn in ah tua teng pulak hi ning in, mailam hun ah Zogam Zomi a ding in ah ZPCC ah deihtak in ah kiphungvui in khut kilen in ah i minam i gam a lamsang zo ciat ding in ah mimal kim a kawm a peuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, Pu Khup. Lungdam mahmah ei, gam le minam a ding in ah na kipiakkhiatna, na thuaknate i zak ciangin ah tulai khangthak tampi tak in ah za in ah etteh leng in ah a hoih mahmah ding thu tampi tak om ahih manin ah thupi mahmah le manpha mahmah ei. In hih lai-ah Kimpi ahi zongin ah Cin No cihte pawl in ah nong dotte pawl uh pen online ah kidawn lian ding in ah lem kei maw? In ah na theih nop taktak uh leh hih lai-ah kei tung ahi zongin ah makaite khatpeuh ho leu cin ah kidawng thei ding hi cih tua tawh hong comment kik ning in ah. Hun tawm khat la lai ni, tulaitak Kawlgam nainganzi ahih kei leh Kawlgam politics tawh kisai in ah, Ku Caw Su ahih kei leh Pu Khup in ah nong dawnsak ding in ah, Min Aung Hlaing in ah hih kiteelna a bawl zo takpi mah diam cih a masa in ah dotna nei nuam ung ei. Tua khat nong dawnsak thei diam uh? Tua tawh kisai in ah amau i Min Aung Hlaing i SAC te i ngaihsutna ah amau bel ci mai le hang a van gik la mahmah ta i ciang a, a lamet bangin ah sugawp dingin ah ama thu kimang ziau dingin election khawng hih pak zo ziau ding cih a ngaihsut khak leh hong hi lo in ah kilumletin revolution khatvei mahmah zong a piang ngei lo mipite i langpanna tutung pen Kawlgam tuihualpi dan in ah ci le hang 88, 2007, 2021, tua tuihualpi thumomte lakah tutunga pen mipi kihelna le mipi hihna nasia mahmah in a hih nop uh bel hih nuam tentan le amau a dingin Pyidaungsu Hluttaw a dingin ah mun 50 le mun li bek kisam hi lel in 25% pen amau kiangah om khinsa hi in. Tua danin ah Pyidaungsu Hluttaw a hi peuh le Pyidaungsu Hluttaw sam thei ahih manin ah mun 50 le mun li cih lel pen Yangon taing deita ci le Naypyidaw mun nih bekbek ah kiteel thei hi le tawh tua ci mai le hang upri 2008 constitution dungzui in ah a piang thei thu. Ahi zongin free and fair leitung bupi muh nadingin ah i ngaihsut ciangin ah ci le hang party thahat mahmah party Kawlgam bup a dinga thahat mahmah party ahi NLD kihel lo. Tua tak ciang SNLD kihel lo. ANP kihel lo. Cih mawk pen amau a ding pan a zong hamsa. Ahi zongin hih nuam le uh hih thei. Lui kau puai pen om lo ding kici thei lo. Omsak nuam le om thei. Ahi a tua kiteelna hangin ah Kawlgam pen nakpi takin ah kilamdangna om cih sangsikin ah tua a beisa hun sangin ah zong sut sia zaw lai ding in ah kei bang lamen ing cih tua teng pulak hi pak ning ei. Hi cian ei, zang nop ei. Thupi ei. Tua hi leh tua kiteelna bang lampi hong hong veve ding suak khaih teh. In party thak khawng a lut ziahziah mai hiam, ahih kei leh tu-in party lian teng bang, party lian Kawlgam sungah, Kawlgam bup ai-awh a party pi a lian thum bang hih election a lut het lo ci leng. In ei a neuneu ci mai ni, minam neuneu khawngte ahi zongin a lut huai mah ahi hiam, a lut tak mah hiam cih na ngaihsutna nong gen thei lai diam uh? In a kei muhna lian ah, den a ka gensa mah banga, tua Pyidaungsu Hluttaw a ding bek ngaihsun ziau a, lutang liangko a van puak uh kisot pak nading danin a ngaihsunna bek tawh ahih leh bel, party neuneute tampi tak kul lo. Kul lo in a, gentehna in a tun ei Zogam sung bangah Zomite in a party ZNP maw bang kisiam. Party hih nuam ung cihna bel tun hong sang in, lungdam huai in. Ahi zonga registration taktak pen hong pia takpi ding hiam? Bang hang hiam cih leh i mun i mualah election om zo ding maw? I mun i mualah election om takpi ding ahi phial le zong, hih i minam party min ai-awh in a Zomi National Party cih i phuatna pen mite in a politician tampi tak i hong muhna ah ci mai le hang, pawlkhat bangin bel hong awi lo zong om. Zomi min tawh khatvei siau khin in, hong piak lo khin nungsang tawh pha zo ci lel veve hi. SAC te i 2008 constitution nuai pan a zong bangmah hi zo lo ding, bangmah piang zo lo ding. Tua tak ciang election om phial mah le zong, no mun no mual, mualtung mi mun tampi tak kitelna om lo ding hi in, zumuai lel hi lo hiam? Hih SAC te tawh liang mang kici lel lo ding hiam? Cia bel hong gen tampi tak om in, kei bangin bel na na ci ing. Tua na ko Zomi sungah zong minam party khat om ding hoih a sa pawlkhatte i nasepna hi in a, ko bang bel kankuat kei ung. Ahi zongin a, thap pial ahi kei ung. In a amau i ngaihsut dan hinteh, in a ahi hang a sepna bawlna ah Zomite min mah paulap a nasem ahih tak ciang Zomi min hong dai loh theihtheih nadingin a, kangtakin a na hong sep thei dih uh. Tua bel lunggulh ung cih teng gen veng in. Tua hi in a, Kawlgam politic bel a lamdang hi. Ahi nop tak cianga tun pitengnu bang suakta sakhenna, khuatum lumlet a bang thei hi. Kawlmangpa akpin phiat, Kawlmangpa thu akpin phiat neu cih i pu i pate paunak hi in a, kum tampi tak amau tawh a kithuahna dungzui a tua paunakte a na koih uh hi. Amau a pen matcip letcip theih om pha kei in, a kalsuan zia uh manlang in, tulaitak zong ci mai leng Kawlgam politics tawh kisai lian pen kikhelna manlang mahmah hi zatzat in, tun zong tua June kha hong bei le July kha sungah Kalong hong ap ding maw, ai kei leh ciaphiah suya khat hong phuaih ziau ding maw? Tuate zong et kul lai in cin, tua hi kei leh zong 90 kum banga ci mai le hang, Bogyoke Saw Maung hun lai, Bogyoke Muji Saw Maung hun lai in a man bang 90 kum kitelna pen a Zote in a 1947 constitution zang ding maw, 74 kum zang ding maw, ai kei leh a thak at ding maw? No teng ladaw kikum un la, ko galkapte ka hih ua leh galkap tanlia ciah kik ding hi ung ci khempeuh in a, 93 kum tak ciang a ci mai leng ngiau na ping ngila khan a tham ziau ve. Cih dan hin amau i gen thu le a sep uh ahi bialbial a om in, tulaitakin a ci mai le hang a gen hak mahmah thu tampi tak om in, a Kawlgam naingai sungah zong tu tunga Peace Forum bangah zong tampi tak sam uh in, party nei lote zong sam in, ei sungah bang a Zomi gimnam sungah bang ci lehang Pu Zo Zam le Pu Suan maw, India lam panin ah India te kusale a Pu Suan, Pu Suan tua zong nana kihel thei in, ka cihnopna ah dena i gengen sa mah banga Kawlgam nainganzi, Kawlgam kilamzia, vaipuakzia na khempeuh ah Zomite pen a tawntunga Pasian in ah ei le ei bangmah hi lo i kisak hang Pasian in hong makaihzia le hong lapsangzia maw, kei bang mu in, thu khempeuh ah a hoihna zong om, a hoih lohna zong om veve. A hiang na khempeuh pen mihingte na gel thei om in ah, a hiang tangtungsak ding pen Topa Pasian bek mah hi cih hi in ah, Kawlgam nainganzi pen gen haksa ing. Ka pu in bel, Pu Gin Kam Lian in bel ci thei zel in, Jesu phaya ve ti me, Kawlgam a siam pen a kici politics lam tak a kan, upadi paisaiya, constitution paisaiya, pinya sinten tampi tak gen. Tuni ciang dong kei tua khakna a tuate i gengente a sungsungte uh a piang khat zong mu nai keng. Mailam i theih nai lo vive a piang ding thu ahih ciangin ah, tua teng khempeuh pen Jesu Pasian bekin thei in teh cih dan dungzui in ah, tuni in ah tua teng dan in ah ang kula ci mai dang den a tawh kisai in ah ang gen nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei, kician takin ah Kawlgam nainganzi na muh dan nong gen takte thang a huai peuhmah ei. In mi pawlkhat in ah tu laitak a Zomite sungah party thak khawng zong a register a ngah khin dan phial banga a tawilawn kei khawng om in, tua bel a register a ngah na dia a step khat pen nasia tak a phut to lai kul maw. In register ngah le zong a i mun i mual tengah party kuang lui ngam mah diam cih khawng om to lai di ci uh. Tua khawng tawm khat na gen beh nop om na. Ka kimaingapih mahmah khat in bel gen mah in. Nekcin thum bang zan ni a siante kiangah ka na hawhna dungzui un ah, sianten a na thuzak uh ah, tutung kiteelna pen Hlutdaw kusalete a matte a ding, kusale lawngte pen a min pulak lo in ah me khiat ding dan in a gel ni ci, cih khawng ngen ci mawk uh in. Vaisa peuhmah in koi ci me khiat ding uh hiam, party list system hiam cih khat mah om in cin, a party min bek dawksak ziau dingin a mimal min gen nawn lo ding cihte pawl dan in ah a ngen nuam uh ai tam cih khat om in cin. Palian Hang Khan Lian bangin ka kimaingapih mahmah pa kiangah mekuang hong lui sawm pilpul kei vo cih dan in ah hong pulak pah malam ei tua pan tawh ci in ah, ciam uh le cih takin ah aman nui kawm san hong gen ven maw. Ina mun khat a la uliante pawl dongin kiteelna om thei ding leh kei dong ZNP panin ah mekuang lui theih nading hanciam nuam ing cih khawng zong a gen cih kolahala dan mah. Om ve. Propaganda dan hi ding hiam, a tak mah hi ding hiam, amau a kihote le a gente bekin thei in cin hin. Election a om lian le political assassination bel tam in teh cih kei muhna hi maw. Lauhuai hi cih kei muhna hi. Khuahun hoih nai lo. Masa in ah thukim taka politics tawh kisai sabuai tungah kiholimna, thukimna a om masiah in ah election om le bel tampi tak buaihuai in teh cih kei muhna hi. Lungdam ei.